Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anak-anakku sekalian, siswa baru MTS Simbang Kulon 1, mulai hari ini anak-anak sekalian sudah mulai memasuki pembelajaran di MTS Simbang Kulon 1. Namun sebelum ke arah pembelajaran yang langsung, anak-anak sekalian harus mengikuti dulu apa yang disebut dengan matsama, yaitu masa ta'aruf siswa madrasah MTS Simbang Kulon 1 Buaran Pekalongan. Untuk acara selanjutnya, sebelum saya mulai materi ini, mari bersama-sama kita berdoa, ya. Berdoa mulai. Bismillahirrahmanirrahim. Selesai. Anak-anak sekalian, untuk materi matsama kali ini, saya nama Muhammad Kamin, di MTS Simbang Kulon mengajar sebagai guru matematika, juga sebagai guru BK. Nah, pada kesempatan kali ini, saya akan menyampaikan materi tentang moderasi, nilai-nilai moderasi berbangsa. Nilai-nilai moderasi berbangsa, kok mati? Nilai-nilai moderasi berbangsa adalah mengajarkan kepada kita bagaimana cara kita menjadi warga negara yang baik, bagaimana cara kita menjadi masyarakat bangsa Indonesia yang baik. Hal ini perlu kami sampaikan. Yang pertama, anak-anak sekalian perhatikan ini. Biasa melihat gambar seperti ini. Lambang negara kita, yaitu bendera merah putih. Bendera ini tidak sembarangan anak-anak sekalian didapatkan oleh para pahlawan kita hingga berkibar sampai sekarang. Tetapi juga banyak pengorbanan untuk mengibarkan bendera ini. Yang kedua, anak-anak, setelah kita mengenal bangsa Indonesia dengan lambang negara tadi bendera merah putih, kita sekarang dipaparkan dengan gambar atau bendera Nahdlatul Ulama. Karena kita bersekolah di MTS Simbang Kulon, kita warga Nahdlatul Ulama, kita jangan lupa bendera ini. Sepanjang hidup kita, pergaulan kita, tetap kita gunakan Nahdlatul Ulama. Nah, kedua permasalahan yang terakhir ini, gambar ini adalah gambar dari yayasan sekolah kita, Yayasan Madrasah Salafiyah Simbang Kulon. Lambangnya seperti ini. Ini di kop surat atau di mana saja, kalau kop seperti ini keluar, berarti itu artinya adalah kop surat resmi yang dikeluarkan oleh lembaga dari Yayasan Madrasah Salafiyah Simbang Kulon 1 Buaran Pekalongan. Sekarang saya mulai masuk kepada materi peningkatan nilai-nilai moderasi berbangsa. Ini menyangkut 3 hal. Nilai-nilai moderasi berbangsa itu menyangkut 3 hal. Yang pertama adalah realita keragaman, yang kedua adalah prinsip kemajmuan, dan yang ketiga adalah 4 pilar kebangsaan. Dari materi ini diharapkan anak-anak sekalian setelah mengikuti materi ini nanti bisa menjadi orang yang paham betul bahwa kita hidup di masyarakat Indonesia, di bangsa Indonesia ini banyak sekali macam ragamnya, sehingga tidak menjadi anak yang apatis, anak yang paoranan, anak yang sesuka hatinya sendiri, tetapi mengenal betul arti perbedaan dan sebagainya. Untuk itu, kita masuk materi yang pertama, yaitu adalah realita keberagaman. Yang dimaksud dengan istilah realita keberagaman kita adalah, kita perhatikan bangsa kita ini, bangsa yang hebat,
bangsa yang sangat besar, bangsa yang terdiri dari berbagai macam pulau, yang jumlahnya pulau-pulau kecil besar itu 13.000 lebih pulau, itu menjadi satu. Ini keberagaman kita menjadi satu dalam satu ikatan, namanya Negara Kesatuan Republik Indonesia. Kenapa kok semua pulau-pulau, padahal di pulau-pulau itu sudah ada raja-rajanya, sudah ada pemimpin-pemimpinnya, tapi kok bisa bersama-sama masuk ke negara Indonesia, Negara Kesatuan Republik Indonesia? Tentu ini ada sejarahnya. Ada sejarahnya. Kita lihat di mana saja sejarahnya ada. Kalau dirintis terus anak-anak sekalian, ini untuk menambah kecintaan kita kepada Nahdlatul Ulama, bahwa dulunya itu para sultan, dari Sultan Tidore, Sultan Hasanuddin, siapa saja para sultan-sultan di luar Jawa, itu semuanya dulunya mengajinya di Jawa. Lebih spesifiknya kepada Mbah Holil Bangkalan. Ini awalnya itu. Nah, pada zaman-zaman dahulunya lagi kepada apa? Wali Songo. Ini mereka. Kemudian mereka mendirikan kerajaan-kerajaan, meneruskan kerajaan-kerajaan di luar Jawa yang terus bergabung. Akhirnya pada tanggal 17 Agustus mereka dengan sadar diri bersama-sama masuk menjadi Negara Kesatuan Republik Indonesia. Ini keberagaman kita. Sehingga apa anak-anak? Bangsa Indonesia yang satu bangsa ini terdiri dari banyak suku bangsa. Ini banyak suku bangsa. Ada suku bangsa Jawa, suku Jawa, Madura, ya. Kemudian Jawa Barat, kemudian ada suku-suku bangsa Dayak, ya, ada Bugis, Makassar dan sebagainya. Nah, suku-suku bangsa itu kemudian hidup bareng-bareng di negara kita karena sepakat, para pahlawan, para ulama kita itu sepakat, ayo jadi satu membangun negara ini. Oleh karena itu ke depan kalau anak-anak bergaul dengan teman-teman dari apapun, dari suku bangsa manapun, dari agama apapun, kita harus bisa bergaul dengan baik, membawa sifat toleransi. Toleransi itu artinya adalah kita menerima mereka seperti mereka menerima kita. Jadi jangan dianggap musuh. Misalnya anak-anak sekarang ini mau sekolah di MTS Simbang Kulon. Di MTS Simbang Kulon ini saya baratkan yang kecil, ada anak-anak yang lulusan dari Miss Simbang Kulon, ada dari Miss Kertijayan, ada dari Miss Jenggot, juga ada dari MIM lain di Kabupaten Pekalongan, bahkan ada yang dari luar Kabupaten Pekalongan. Dalam bergaul jangan sekali-kali anak-anak membentuk satu grup kelompok MI Simbang Kulon, tidak boleh. Kita ketika sekolah di MTS Simbang Kulon ya sama satu. Ini namanya kita mengangkat nilai keberagaman. Di negara kita ini namanya adalah Bhinneka Tunggal Ika. Tidak boleh membedakan. Dumeh ada teman yang dari misalnya Banjarnegara, tak juta IP itu Banjarnegara rumahnya, tidak boleh. Berteman di dalam MTS Simbang Kulon ya kita teman. Satu teman satu nasib, mau menempuh ilmu di MTS Simbang Kulon agar tercapai cita-citanya. Itu namanya keberagaman. Terus yang kedua anak-anak, prinsip kemajmuan. Prinsip kemajmuan itu adalah, anak-anak sekalian perhatikan gambar yang pahlawan tadi. Kembali ke gambar pahlawan Mas. Di gambar-gambar pahlawan ini terus, gambar pahlawan banyak sekali. Kalian perhatikan dari mana saja ini. Kenal enggak dengan ini gambar-gambar seperti ini? Coba anak-anak ingat, ini siapa nih ini? Gambarnya siapa ini? Ayo. Terus ini siapa? Nah, ini gambarnya siapa ini? Dari mana asalnya? Terus yang ini dari mana ini asalnya? Ini siapa? Ini siapa? Terus bawahnya lagi masih ada gambar. Nah, perhatikan ini. Ini siapa namanya? Coba ingat-ingat, ya. Ingat-ingat. Nah, ini namanya siapa ini? Oh, tokoh wanita ini. Terus ini,
pakai peci nih kayak kita ya. Nanti kalau sekolah pakai apa? Peci. Nih. Nah, ini juga wah mati. Banyak sekali pahlawan-pahlawan kita dari berbagai daerah. Dulu mereka berjuang, mengorbankan jiwa, raga, harta bendanya sampai mereka tertembak, sampai mereka dihukum pancung oleh penjajah. Untuk apa? Agar Indonesia merdeka. Itulah yang harus kita pegang. Bahwa negeri ini bukan sampean, bukan bapaknya sampean, bukan kakeknya sampean, tok yang memperjuangkannya. Tapi banyak sekali pahlawan. Nah, khususnya ini gambar ini. Coba perhatikan. Masih ada yang kenal siapa namanya? Kalau enggak nanti tanya ya di keluarga sampean tanya. Siapa nama gini? Pakai udeng-udeng ini. Ayo. Gitu ya. Kalau ini jelas ini pahlawan nasional terkenal setiap hari pahlawan diperingati. Mau ini ada lagi tokoh. Kebanyakan tokoh-tokoh ini anak-anak sekalian adalah orang-orang dari Ahlus Sunnah wal Jamaah yang sekarang organisasinya namanya Nahdlatul Ulama. Ini keberagaman kita, namanya kemajmuan kita bermacam-macam. Kenapa kita harus menerima suku Dayak? Harus kita terima. Suku Asmat harus kita terima. Nah, karena mereka masing-masing dari mereka dulu ikut berjuang. Termasuk jangan sampai salah pahami. Ada suku lain di sini, keturunan. Ada yang dari keturunan Arab, ada yang dari keturunan Cina. Nah, itu dulu kakek moyang mereka itu juga ikut berjuang mempertahankan kemerdekaan Republik Indonesia. Jadi mereka bukan orang asing. Memang mereka keturunan Arab, keturunan Cina. Nah, ini. Sehingga nanti kalau teman-temanmu yang masuk ke sini ada yang dari keturunan Arab, keturunan Cina atau keturunan apa saja, diperlakukan sama karena kita sama-sama sekolah di MTSS Simbang Kulon 1. Tujuannya sama, senasib dan sepenanggungan memperjuangkan di sini. Ini yang kedua. Terus yang ketiga, anak-anak, ada di dalam masalah ini kalian harus memahami yang namanya 4 pilar kebangsaan. 4 pilar kebangsaan. Terus bawah sendiri nih Mas, pawan-pawan selangkah. 4 pilar kebangsaan. Nah, 4 pilar kebangsaan itu menyangkut apa saja. Nah, ini ya, kalian ingat organisasi orang tua kita, ingat organisasi kita sendiri, yaitu NU. 4 pilar kebangsaan itu penjabaran dari singkatan PBNU. Singkatan apa dari PBNU. Kalau PBNU sendiri ya artinya singkatan dari Pengurus Besar Nahdlatul Ulama. Tetapi ini bisa dibawa kepada 4 pilar kebangsaan kita. P itu adalah Pancasila. P-nya adalah Pancasila. Nah, kita ini punya dasar namanya Pancasila. Itu kesepakatan para kiai, para ulama, para pejuang kita. Siapa tokoh dari NU yang ikut di situ? Ada Bapak Kiai Haji Ahmad Wahid Hasim. Putranya Bapak Kiai Haji Hasim Asy'ari, pendiri Nahdlatul Ulama. Dia sangat berperan yang menyetujui NKRI seperti sekarang yang diundangkan itu termasuk Kiai Haji Wahid Hasim. Ini Pancasila. Oleh karena itu kalau sekarang ada gerombolan kelompok-kelompok yang menggunakan pakaian ala Islam dan sebagainya ingin mengganti Pancasila, kita harus tentang. Karena Pancasila yang ikut memutuskan, ikut membentuk adalah kita. Orang tua kita, nenek moyang kita ikut membentuk Pancasila. Terdiri dari 5 sila, kan gitu ya. Nah, kalian harus hafal ada 5 sila ini Pancasila. P, Pancasila. Yang kedua, B, Bhinneka Tunggal Ika. Bhinneka Tunggal Ika itu artinya adalah berbeda-beda tetapi satu jua, satu kesatuan. Tadi sudah saya terangkan, kita berasal dari daerah mana saja Indonesia ini. Apalagi sekarang ada kabar ibu kota kita mau pindah ke Kalimantan. Nah, tidak apa-apa karena itu masih wilayah negara kesatuan Republik
Indonesia. Jangan mau kalau ada orang ngomong ini enggak usah ikut. Yang penting kita satu keyakinan itu bahwa ini negara kesatuan Republik Indonesia. Kita itu terdiri bermacam-macam. Ada Pulau Jawa, Sumatera, Kalimantan, Maluku, Sulawesi, Irian, ada Bali, Madura, masih banyak yang lainnya. Terdiri dari itu semua. Tetapi kita adalah satu. Kita adalah satu bangsa, satu negara. Ini. Terus yang ketiga. Yang ketiga itu adalah Negara Kesatuan Republik Indonesia. Tadi kan PB, sekarang N. Wah, hilang. PB sekarang N. Nah, N itu Negara Kesatuan Republik Indonesia. Itu juga keputusan para kiai-kiai kita, para pahlawan kita. Jadi mereka sudah memutuskan dari banyak kerajaan, dari banyak pulau, jadi satu, namanya Negara Kesatuan Indonesia. Apa ada bentuk yang lain, Pak? Ada. Amerika contohnya. Amerika itu banyak provinsi-provinsi, tapi tidak dinamakan provinsi. Namanya negara federal. Negara federal itu adalah negara bagian. Negara bagian itu ya kita terpisah-pisah. Misalnya ada negara bagian California, satu California itu jadi negara. Nah, mereka membentuk organisasi namanya Amerika Serikat. Kalau kita tidak, adanya provinsi, bukan negara bagian. Provinsi Jawa Tengah, Jawa Timur, Jawa Barat, Sumatera. Sumatera nanti ada Sumatera Barat, Sumatera Utara, Sumatera Selatan dan seterusnya. Nanti Kalimantan, Kalimantan Timur, Barat, Utara, Selatan. Nanti ada Sulawesi Utara, Sulawesi Selatan. Nanti ada Maluku, Maluku Utara, Maluku Selatan. Nanti ada Irian, dulu namanya Papua. Sekarang sudah diganti dengan nama Irian. Ini yang perlu kita ketahui anak-anak sekalian, negara kita adalah Negara Kesatuan Republik Indonesia. Yang terakhir adalah U, yaitu Undang-Undang Dasar 1945. Itu menjadi pegangan kita hidup berbangsa dan bernegara. Ini ya, jadi singkatannya apa sih? PBNU, Pancasila, Bhinneka Tunggal Ika, Negara Kesatuan Republik Indonesia atau NKRI, Undang-Undang Dasar 45. Nah, itulah yang menjadi 4 pilar kebangsaan kita. Anak-anak sekalian, untuk materi moderasi berbangsa, saya kira cukup. Tujuannya adalah anak-anak agar nanti di dalam bergaul, berteman dengan teman-teman lain di sekolahan atau di masyarakat, ingat itu, kita terdiri dari keberagaman, kemajemukan, maupun dari 4 pilar kebangsaan tadi. Demikian materi ini saya sampaikan. Terima kasih anak-anak sekalian. Sebelum materi saya tutup, saya ingin bertanya kepada anak-anak. Ya, perhatikan. Sebutkan 3 nama pahlawan dari 3 pulau. Misalnya Pulau Jawa 1, Sumatera 1, Kalimantan 1. Wah, itu tugasnya itu. Tugas yang kedua adalah sebutkan 4 pilar kebangsaan. Nah, tadi itu ya, 4 pilar kebangsaan. Tadi singkatannya apa? Ayo ingat-ingat lagi. Itu 4 pilar kebangsaan. Itu kamu tulis, kemudian kamu ketik pada e-learning, nanti ada petunjuk dari panitia. Dijawab ke situ. Kalau yang tidak jawab, tidak dapat nilai, bisa saja marsamanya tidak lulus, tahun depan harus ikut lagi, bayar lagi ya. Lebih baik sekarang perhatian. Begitu anak sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.